Laˇ huˍ bon Yeˍsuˆ k'oˆ ve. Laˇ huˍ yaˇ awˬ bon Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve awˬ lawn chi, Laˇ huˍ yaˇ hk'a hpehꞈ ve hk'a peu-eˬ g'a shiˍ g'a kaˇ tuˬ yoˬ. awˬ shaˍ laꞈ te loˬ. Hpu shiˍ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ yoˬ k'o, hpu shiˍ gaˬ piˇ loˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ g'aˇ uiˍ pa k'o, ha lehˬ ve bon hkawˇ k'aˉ loˬ. Teˇ nyi ngaˬ hui mvuhˇ naw hk'oˆ gaˇ htaˇ, shiˍ uˉ tcuhˉ hk'oˆ meuˇ kuiˬ cawˬ yoˬ. Mvuhˇ cha hk'aˬ ma chiˇ jaˇ kaꞈ yaˇ piˇ, mvuhˇ yeˬ hk'aˬ ma nehˆ kaꞈ yaˇ piˇ, hk'aw mvuh lawˬ naˉ jaˇ leh hui jaˇ htawˇ kaꞈ, k'awꞈ nawˬ maˇ hpfuhˇ nyi-oˬ. Laˇ huˍ faˆ maˇ heˆ, Laˇ huˍ mawˬ maˇ heˆ, Laˇ huˍ tawꞈ yaˇ neˇ yaˇ maˇ heˆ. Yeˍsuˆ haꞈ jaˇ ve Laˇ huˍ yaˇ hpehꞈ ve htaˇ, ha lehˬ ve bon hkawˇ caˇ maˇ veuˬ. Mvuhˇ cha hk'aˬ ma chiˇ jaˇ kaꞈ yaˇ piˇ, mvuhˇ yeˬ hk'aˬ ma nehˆ kaꞈ yaˇ piˇ, hk'aw mvuh lawˬ naˉ jaˇ leh hui jaˇ htawˇ kaꞈ, k'awꞈ nawˬ maˇ hpfuhˇ nyi-oˬ. Laˇ huˍ faˆ maˇ heˆ, Laˇ huˍ mawˬ maˇ heˆ, Laˇ huˍ tawꞈ yaˇ neˇ yaˇ maˇ heˆ. Yeˍsuˆ haꞈ jaˇ ve Laˇ huˍ yaˇ hpehꞈ ve htaˇ, ha lehˬ ve bon hkawˇ caˇ maˇ veuˬ. Yeˍsuˆ haꞈ jaˇ ve Laˇ huˍ yaˇ hpehꞈ ve htaˇ, ha lehˬ ve bon hkawˇ caˇ maˇ veuˬ. Yeˍsuˆ haꞈ jaˇ ve Laˇ huˍ yaˇ hpehꞈ ve htaˇ, ha lehˬ ve bon hkawˇ caˇ maˇ veuˬ. Ha lehˬ ve bon hkawˇ awˬ pon, ngaˬ hui teˇ geh chiˇ aꞈ ve, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ pon teˇ geh te veuˬ. G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ sheˍ ve chaw, maˇ miˬ hto piˇ tuˬ loˍ peuˬ. Awˬ yanˇ gaˬ la-o lawˬ, teˇ geh te veuˬ. Tuꞈ hkanˍ dawˇ haˍ mehˆ g'uiˬ g'a yaꞈ htawˇ, nyi ma maˇ luˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw dawˇ law kuiˬ cawˬ ve, shu ve co ha mehˆ k'ai chehˇ ve, htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ, ngaˬ hui teˇ geh co caˇ te yoˬ. Ha lehˬ ve bon hkawˇ awˬ pon, hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ g'a hkanˍ cawˬ. Awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ g'a te tuˬ yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ maˇ yonˍ sheˍ ve, sheˍ laˇ yonˍ laˇ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh co caˇ te veuˬ. Tuꞈ hkanˍ dawˇ haˍ mehˆ g'uiˬ g'a yaꞈ htawˇ, nyi ma maˇ luˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw dawˇ law kuiˬ cawˬ ve, shu ve co ha mehˆ k'ai chehˇ ve, htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ, ngaˬ hui teˇ geh co caˇ te yoˬ. Tuꞈ hkanˍ dawˇ haˍ mehˆ g'uiˬ g'a yaꞈ htawˇ, nyi ma maˇ luˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw dawˇ law kuiˬ cawˬ ve, shu ve co ha mehˆ k'ai chehˇ ve, htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ, ngaˬ hui teˇ geh co caˇ te yoˬ. Awˬ bon jaˇ leh teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ. Hello, hello. Chi teˇ hkui chaw hk'a peu-eˬ shiˍ piˇ kaˇ piˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ maˬ maˇ daꞈ ve leh k'oˆ ve. K'awꞈ suh law. Hello, hello. Kaˇ leh. Hello. Hello. Chi teˇ hkui kaˇ piˇ shiˍ piˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. สวัสดีครับ G'uiˬsha ve bon haꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Ngaˬ hui chi teˇ shiˉ htawˇ kaꞈ ha lehˬ a k'a teˇ geh bon yehˬ chi teˇ shiˉ awˬ lo G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a te ve G'uiˬsha ve bon haꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Hk'e law k'o hk'e leh, ngaˬ hui yaꞈ nyi awˬ yanˇ yuˬ taˇ leh bon yehˬ chi ve teˇ shiˉ awˬ lo bon lawˬ la ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ g'aˇ le le htaꞈ ha lehˬ a k'a ve awˬ hk'aw lo caˇ laˇ ve maˇ awˬ ta laꞈ sheh chi leh haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi hk'e le ve awˬ yanˇ chi mehˍ ve awˬ hk'aw lo chehˇ ve teˇ g'aˇ chehˇ a cawˇ ve law k'o hk'e leh, hk'aˬ hpawˇ awˬ bon ca lawˬ e tuˬ ve hk'aˬ k'ai tuˬ ve dawˇ cheˆ maˇ g'a law k'o, bon yehˬ chi ve teˇ maˬ yehˬ miˉ hpaw taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh teˇ g'aˇ le htaꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e law k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui geh lo gaˬ la taˍ ve hkehˉ chaw laiˉ g'aˇ cawˬ law le. Awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ g'aˇ ngaˬ hui maˇ maw maˇ maw k'o teˇ pawˆ mawˬ daꞈ chehˇ ve shaꞈ lonˉ caˬ mvuh le. Oˇ ve yawˇ kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ geh teˇ geh gaˬ la law le. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ shaˍ laꞈ lonˉ le. Hk'e law k'o hk'e leh, shaˍ laꞈ ma kawˇ viˆ teˇ ca kaꞈ le yaꞈ nyi gaˬ la law le. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ leh a k'a ve hk'aw haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, shaˍ laꞈ yaˇ yaˇ lonˉ teˇ ca kaꞈ le. Yawˇ yehˬ k'a kaꞈ le. Yaꞈ nyi teˇ geh ngaˬ geh lo bon hu lawˬ la ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Yaˇ miˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw awˬ moˍ g'a piˇ taˉ laˇ ve, hk'aˬ hk'e te maˇ te kaꞈ nawˬ hui g'a piˇ a laˇ k'o, g'uˇ suhˍ zuhˬ k'ai tuˬ yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ laˇ. Hk'e law k'o hk'e leh, yawˇ miˇ kaꞈ laˇ. Shaˍ laꞈ lonˉ caˬ mvuh yaˇ miˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Ha lehˬ k'a ve hk'aw haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui caˇ laˇ e maˇ co hpawˇ a hpawˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ la tuˬ ve Liꞈ hpu g'aw ve htaꞈ cawˇ caˇ tcuh gaˇ leh Liꞈ hpu g'aw tuˬ te laˇ chehˇ ve le. Hk'e k'o hk'e leh, Liꞈ hpu g'aw tuˬ te laˇ chehˇ ve chi ve htaꞈ caˉ daꞈ leh nawˬ hui g'aw chehˇ ve hk'aˇ suh teˇ dawˇ peuˬ teˇ dawˇ g'aw peuˬ law k'o hk'e leh, ngaˬ geh ca k'awꞈ yuˬ la sheˍ le. Co hpawˇ a hpawˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha awˬ hk'aw awˬ g'aˇ uiˍ la tuˬ awˬ pon dawˇ law leh, caˇ laˇ e maˇ te laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e law k'o hk'e leh, yaꞈ puiˉ haˉ aˬ moˍ mvuhˇ hpeuꞈ la hpawˇ 5 naˍ liꞈ k'o hk'e leh, naˍ shawˉ le, naˍ shawˉ htiˇ mawˬ htaꞈ chehˇ ve, oˇ ve miˇ awˬ e yawˇ yehˬ k'a bon lawˬ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o hk'e leh naˍ shawˉ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo aˬ moˍ 5 naˍ liꞈ htaˇ k'o bon lawˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh teˇ g'aˇ le le htaꞈ shiˍ laˇ kuˬ laˇ paˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ te law k'o G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ. G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh yoˬ le. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui geh hkehˉ chaw teˇ moˍ cawˬ la leh Aˍmeˍriˆkaˍ laˬ ve John Kim leh Annie Kim leh, John Kim, Annie Kim, could you please stand up? We will welcome you. Okay, laꞈ sheh htaˇ haꞈ yuˬ piˇ. Chi All Nations Church America, yawˇ America All Nations Church lawˬ ceuˇ caˬ awˬ saˍ laꞈ te jawˬ a ve le. Hk'e te yaꞈ nyi ceˇ maˬ venˇ hk'aw chehˇ leh ngaˬ hui geh caˇ laˇ maˇ geh awˬ bon ca lawˬ la ve. Okay, thank you very much. Welcome to Chiang Mai Lahu Baptist Church. Ngaˬ bon kuˬ hkawˇ teˇ tawn htaꞈ g'aw tuˬ yoˬ. Peuˬ k'o, Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ teˇ geh lawˬ tuˬ yoˬ. Peuˬ k'o, k'a muiˬ leˬ naˍ baˬ 195 htaꞈ k'a tuˬ yoˬ. Chi teˇ hkui chaw hk'a peu-eˬ tuˬ huˉ laˇ sheˍ. Chaw hk'a peu-eˬ venˇbaˆ te leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ maˇ mi taˍ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˆ yan te piˇ lawˬ-oˬ. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ piˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ biˇ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ-oˆ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ hk'a peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ hk'a laˇ-oˆ. Venˇbaˆ beˬ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, hehꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ kanˇ paˆ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ nawˬ ve yoˬ. Miˬguiˬ mvuhˇ naw htaꞈ hpanˍ shehˍ sheˍ shehˍ paˇ, a tuˬ kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ shawˉ naꞈ 10 nyi, 20 nyi, October ha pa 2024 hk'awꞈ hk'a gaˬ, yaꞈ shawˉ naꞈ bon yehˬ lo gaˬ la taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo, mvuhˇ shawˉ yuˬ hpui awˬ hk'oˆ lo k'awꞈ nawˇ la leh a shaꞈ k'awꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve bon jaˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ a tuˬ kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ leh, suh ve htaꞈ kaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ co co taiˍ taiˍ, aˉ nyi yaꞈ nyi leh shawˉ pawˍ kaꞈ teꞈ chehˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ teˇ g'aˇ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Ceˇ maiˍ meuˇ lonˉ hk'aw chehˇ ve ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hoꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ nawˬ g'o yuˬ sheh yuˬ leh, bon yehˬ lonˉ chi teˇ shiˍ kaꞈ piˇ laˇ ve awˬ hk'oˆ, teˇ shiˉ le le nawˬ htaꞈ bon lawˬ oˉ k'oˍ peu leh chiˇ mvuh tuˬ, awˬ yanˇ piˇ laˇ chehˇ ve, a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve bon jaˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui ve awˬ viˉ awˬ nyi vuiˇ jaˇ kuiˬ lo laˬ ve awˬ nyi ma a kawˇ veˆ teˇ ca kaꞈ ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui geh awˬ chawˇ awˬ paˆ hpehꞈ ve, maˇ veuˇ maˇ neˇ kuiˬ chehˇ ve, ngaˬ hui ve awˬ viˉ paˍ Saˍ lonˉ Caˬ moˇ leh yawˇ ve awˬ yaˇ miˇ kaꞈ teˇ geh chehˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ chawˇ saˍ laꞈ yaˇ yaˇ lonˉ htawˇ kaꞈ, yawˇ ve teˇ yehˬ k'a kaꞈ ngaˬ hui geh teˇ geh yaꞈ shawˉ nawˬ geh bon g'a lawˬ oˉ k'oˍ pui tuˬ, bon yehˬ teˇ shiˍ hawˉ lo chehˇ taˍ ve yoˬ. Bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, chi teˇ g'uiˬ gaˬ la hpehꞈ ve vuiˇ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ k'aw ca juˇ laˬ maˇ g'a, kaˇ kaꞈ laˬ maˇ g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ mvuhˇ hpe hk'oˆ lo miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ nawˬ cuˇ yiˍ piˇ taˍ ve htaꞈ yehˇ leh gaˬ la taˍ ve yoˬ. Awˬ bon chi teˇ g'uiˬ ca k'oˆ leh maˇ peuˬ. Awˬ hpfuhˇ ca shawˍ maˇ g'a. Nawˬ ve aˉ tuˬ kanˇ paˆ hawˆ nawˬ sheh k'ai laˇ ve, nawˬ ve htaꞈ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui nawˬ htaꞈ oˉ k'oˍ pui tuˬ, awˬ hkuiˉ puiˍ nawˬ geh lawˬ hkawˇ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui geh cawˬ chehˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ, a shu yawˇ awˬ to yawˇ maˇ yuˬ tiˍ g'aˇ leh, dawˇ yaꞈ te yaꞈ chehˇ ve, mawˬ maˇ hpehꞈ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui geh hk'a biˇ cawˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ teˇ g'aˇ le le geh kaꞈ nawˬ hk'a peu-eˬ mawˬ chehˇ shiˍ chehˇ leh, awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le htaꞈ nyi haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ, aˉ tuˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui geh nawˬ htaꞈ maˇ keunˍ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ ve nyi ma htaꞈ nawˬ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, maˇ daꞈ ve teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ baˬ g'a leh, maˇ daꞈ ve htaꞈ g'aˇ paˍ hpehꞈ tuˬ ngaˬ hui geh chehˇ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui ceˇ maˬ Laˇ hoꞈ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ ve ceˇ caˬ saꞈ saꞈ lonˉ a yawˬ laꞈ co hpawˇ awˬ hpawˇ awˬ g'aˇ shaˉ piˇ laˇ tuˬ awˬ hk'oˆ kaꞈ hk'a peu-eˬ nawˬ daꞈ kehˬ jaˇ ve awˬ hpu kanˇ paˆ uˉ peunˍ sheh k'ai laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Nawˬ daꞈ kehˬ jaˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve awˬ hpu kanˇ paˆ uˉ peunˍ sheh k'ai piˇ sheˍ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui hpiˇ sheˍ leh k'awꞈ dawˇ nawˇ gaˇ ve ngaˬ hui ve ceˇ cawˬ yaˇ awˬ suhˍ shaˍ hpawˇ g'aˇ nuˇ leh g'a naˬ g'a gawˬ chehˇ ve laiˉ g'aˇ cawˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ teˇ geh chehˇ taˉ leh, awˬ ti teˇ kaˬ lo k'awꞈ caˉ caꞈ k'ai ve awˬ chawˇ paˆ teˇ g'uiˬ htawˇ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Cehˇ haꞈ cawˬ haꞈ chehˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ g'aˇ nuˇ chehˇ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ nawˬ mawˬ chehˇ shiˍ chehˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le geh kaꞈ nawˬ daꞈ kehˬ jaˇ ve awˬ hpu kanˇ paˆ uˉ peunˍ piˇ leh, daꞈ la na e la tuˬ ve nawˬ kanˇ paˆ cawˬ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ nawˬ geh lawˬ hkawˇ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Nawˬ lehˬ suh ve htaꞈ kaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh, co co taiˍ taiˍ teꞈ chehˇ ve hk'e, nawˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ daꞈ kehˬ jaˇ ve kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve awˬ hpu kanˇ paˆ kanˉ te laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, k'awꞈ caˉ leh ngaˬ hui htaiˇ miˬ chi teˇ hkui chehˇ taˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, mvuhˇmiˬ hpawˇ maˇ k'oˆ, laiˉ ceuˬ laiˉ law ve awˬ lawn teˇ ceuˬ tawˆ la chehˇ ve teˇ hpaˍ, sho shaꞈ ve, awˬ meh maˇ daꞈ ve, mvuhˇmiˬ g'aˇ hteꞈ luˬ k'ai chehˇ ve, maˇ cawˇ maˇ hawꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ teˇ shiˍ awˬ hk'oˆ lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ daꞈ jiˆ daꞈ chehˇ ve, maꞈ te daꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ htawˇ kaꞈ peh jaˇ chehˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ca na maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ le le htaꞈ mawˬ chehˇ shiˍ chehˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ lehˬ daꞈ ve, chehˇ sha cawˬ sha ve, g'a caˇ g'a dawˬ ve htaꞈ heuˆ gaˇ ve yoˬ. Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve daꞈ kehˬ jaˇ ve kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve miˬguiˬ teˇ shiˍ htaꞈ kaꞈ nawˬ hpanˍ taˍ ce taˍ ve yoˬ. Nawˬ ve aˉ tuˬ kanˇ paˆ teˇ pawˆ k'awꞈ tawˆ la leh, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ ve kanˇ paˆ teˇ hpaˍ k'awꞈ chiˇ hpu chiˇ kehˬ laˇ tuˬ Awˬ pa nawˬ geh bon lawˬ ve yoˬ. Nawˬ geh lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui bon lawˬ ve chi teˇ pawˆ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh, awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ nawˬ kanˇ paˆ aˉ tuˬ uiˍ jaˇ ve daꞈ kehˬ jaˇ ve awˬ ha hpu kanˇ paˆ uˉ peunˍ sheh k'ai laˇ leh, nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ maˇ tawˆ la tuˬ ngaˬ hui geh chehˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui hk'a lawˬ hk'a hkawˉ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le kaꞈ, awˬ nu pui kuiˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui htaꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo hk'aˬ suh laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh hawˉ bon lawˬ chiˇ aꞈ leh, Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh k'awꞈ lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Chi teˇ hkui hpu taˇ shaw laˇ tuˬ ve yaˇ nehˬ awˬ moˍ shaw chehˇ htaˇ, caˇ laˇ i ma awˬ moˍ hkawˇ yehˬ k'a tuˬ yoˬ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh tehˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le teˇ nyi le a shaꞈ teꞈ kuiˬ, k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ, te kuiˬ dawˇ kuiˬ, kanˉ te kaˬ le awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha nawˬ nyi leh haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui htaꞈ daꞈ ve uˉ nawꞈ nehˆ daꞈ ve dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ leh, teˇ nyi ca caˇ g'aꞈ dawˬ kuiˬ awˬ hk'oˆ lo kaꞈ nawˬ sheh ponˬ laˇ ve, nawˬ bon naꞈ laˇ chehˇ ve awˬ pon ngaˬ hui ca chiˇ mvuh ca g'aw nyi leh maˇ peuˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ daꞈ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'aꞈ miˇ laˇ htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha nawˬ haꞈ shaˉ laˇ ve htaꞈ pa taw, ca caˇ g'aꞈ dawˬ kuiˬ awˬ hk'oˆ lo nawˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ pa taw, nawˬ ve bon htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le laꞈ sheh che leh, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo taˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui taˇ tuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ daꞈ kehˬ laˇ sheˍ. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ pon uiˍ la mvuh la tuˬ haꞈ yuˬ leh yehˇ laˇ sheˍ G'uiˬsha-oˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ ngaˬ hui laꞈ sheh g'a che leh g'a taˇ taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le teˇ laꞈ sheh le le awˬ hk'oˆ lo kaꞈ, nawˬ geh lo cawˬ ve daꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ, chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon, g'a caˇ g'a dawˬ ve awˬ bon, ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le awˬ hk'oˆ lo kaꞈ, nawˬ teˇ g'aˇ le awˬ hk'oˆ nawˬ k'awꞈ naꞈ piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ geh lo lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Awˬ pa-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui taˇ tuˬ ve chi teˇ ceuˬ le le awˬ hk'oˆ lo kaꞈ G'uiˬsha nawˬ bon naꞈ laˇ tuˬ, nawˬ nyi hk'aˇ suh ve nawˬ awˬ pon awˬ shaˉ hawˉ ve taˇ tuˬ hpehꞈ tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ chiˇ mvuh chiˇ aꞈ leh Awˬ pa laꞈ sheh hk'aw lo aꞈ laˇ ve yoˬ. A menˬ. G'uiˬsha htaꞈ teˇ maˬ k'awꞈ chiˇ mvuh tuˬ ve k'aˇ mui le naˍ baꞈ 196 ma. Yaꞈ nyi saˍ laˍ lonˉ leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu taw htaꞈ teˇ geh g'aw leh na shaˍ. Suhˉ jehˬ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 16 maˬ. Suhˉ jehˬ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 16 maˬ, ka naˉ ehˉ 18 te leh 31 hk'a gaˬ, liꞈ mehˆ hpfuhˇ 298 awˬ hk'oˆ lo cawˬ ve yoˬ. Chi teˇ pawˆ shaˍ shoˍ yawˇ htaꞈ hteˇ lehˍ k'oˆ laˇ chehˇ ve htaꞈ Deˍliˍlaˆ g'a shiˍ ve teˇ yanˇ, yawˇ Hpiˇliˇtiˆ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ geh lo tawˇ chi hk'e shaˍ feu piˇ ve yoˬ. Ngaˬ geh teˇ pawˆ k'awꞈ laˬ-oꞈ. Yawˇ lehˬ ngaˬ htaꞈ hteˇ lehˍ k'oˆ laˇ taˍ peuˬ tehꞈ k'oˆ feu piˇ ve yoˬ. Yawˇ hui a shu yawˇ ve hpu yuˬ leh yawˇ geh laˬ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ shaˍ shoˍ ve oˉ k'oˍ yawˇ ve pfuhˍ tehˉ k'u hk'oˆ taˍ leh, yawˇ htaꞈ zuhꞈ muiˉ k'a tuˬ te piˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ chaw teˇ g'aˇ htaꞈ kuˬ leh shaˍ shoˍ ve uˉ hkeh mvuh suhˍ dawˇ ve htaꞈ nuˆ baˬ tcuh ve yoˬ. Oˇ hk'e te peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ shaˍ shoˍ htaꞈ nawꞈ tu piˇ ve yoˬ. Chi teˇ pawˆ yawˇ lehˬ awˬ g'aˇ nuˇ k'ai peuˬ. Shaˍ shoˍ Hpiˇliˇtiˆ chaw teˇ hpaˍ gaˬ la peuˬ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yawˇ pawˆ tu la leh ponˬ laˬ htaˇ hk'e g'uiˇ hpaw-e tuˬ yawˇ dawˇ nyi chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ chiˇ baˬ peuˬ ve htaꞈ yawˇ maˇ shiˍ. Hk'e te leh, Hpiˇliˇtiˆ chaw teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ hpeh yuˬ leh, yawˇ ve mehˆ shiˍ nyiˇ paˉ paˉ htaꞈ juˆ peꞈ piˇ leh, kuiˇ caˆ yuˬ hpeh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Gaˍsaˍ venˇ lo shiˍ k'ai ve yoˬ. Yawˇ lehˬ htawnˍ hk'aw chehˇ taˍ leh, caˬ g'aˇ hteꞈ g'a g'euꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ ve uˉ hkeh mvuh shaˍ te shaˍ k'awꞈ zuhˬ la ve yoˬ. Hpiˇliˇtiˆ chaw jawˇmawˇ teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ hui ve g'uiˬsha Daˍgonˍ htaꞈ tuˉ taˇ leh ha lehˬ ha k'a pawehˇ te tuˬ teˇ geh hpawnˬ la ve yoˬ. Yawˇ hui k'a muiˬ leh k'oˆ ve, Ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ, ngaˬ hui ve canˇ paˍ lonˉ shaˍ shoˍ htaꞈ ngaˬ hui ve laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ peuˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yawˇ hui shaˍ shoˍ htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ, yawˇ hui ve G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh k'oˆ ve, Ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ, ngaˬ hui ve mvuhˇmiˬ htaꞈ te luˬ leh, ngaˬ hui ve chaw laiˉ g'aˇ htaꞈ tiˇ pehˍ ve, ngaˬ hui ve canˇ paˍ lonˉ htaꞈ ngaˬ hui ve laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ peuˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yawˇ hui ha lehˬ ha k'a te chehˇ leh, ngaˬ hui yawˇ htaꞈ hk'a mvuhˇ hk'a na g'a te piˇ tuˬ, shaˍ shoˍ htaꞈ shiˍ tawˆ la-oˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hk'e te leh, yawˇ hui shaˍ shoˍ htaꞈ htawnˍ hk'aw shiˍ tawˆ la leh, hk'a mvuhˇ hk'a na te piˇ ve yoˬ. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ htaꞈ yehˬ hkuiˉ dawˇ lonˉ nyiˇ maˬ awˬ kaˬ lo huˉ tcuh taˍ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, shaˍ shoˍ lehˬ yawˇ htaꞈ sheh toˇ chehˇ ve yaˇ paˍ ehˉ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ htaꞈ yehˬ ve yehˬ hkuiˉ dawˇ lonˉ teˇ hpaˍ htaꞈ a ciˉ htawˇ tcuh laˇ-oˆ. Ngaˬ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngeh taˍ gaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yehˬ awˬ hk'aw lo hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ hk'a biˇ chehˇ taˍ ve yoˬ. Hpiˇliˇtiˆ chaw hui ve jawˇmawˇ lonˉ ngaˇ g'aˇ htawˇ oˇ kaˬ lo chehˇ taˍ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo shaˍ shoˍ htaꞈ nyi taˍ leh hk'a mvuhˇ hk'a na te piˇ chehˇ ve chaw hk'a peu-eˬ 3000 g'aˇ hk'e cawˬ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, shaˍ shoˍ bon lawˬ leh k'oˆ ve, Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ htaꞈ a ciˉ dawˇ nawˇ laˇ-oˆ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ ve mehˆ shiˍ nyiˇ paˉ htaꞈ juˆ peꞈ laˇ ve awˬ pon, Hpiˇliˇtiˆ chaw chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ teˇ pawˆ k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ htaꞈ teˇ pawˆ ceh awˬ g'aˇ k'awꞈ cawˬ la piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ hk'e k'oˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, shaˍ shoˍ lehˬ yehˬ hkuiˉ dawˇ lonˉ oˇ ve nyiˇ maˬ htaꞈ yawˇ ve laꞈ sheh teˇ paˉ teˇ maˬ teh sheˍ leh, Hpiˇliˇtiˆ chaw hui geh ngaˬ htaꞈ suh tcuh laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, yawˇ lehˬ yawˇ geh hk'a cawˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ tawˆ leh, yehˬ hkuiˉ dawˇ lonˉ oˇ ve nyiˇ maˬ htaꞈ beuˆ paˍ ve yoˬ. Hk'e te leh, yehˬ lonˉ oˇ ve paiˍ leh, oˇ kaˬ lo hk'a chehˇ taˍ ve chaw hk'a peu-eˬ suh ve yoˬ. Chi teˇ pawˆ yawˇ shu htaꞈ tiˇ pehˍ ve lehˬ, yawˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve, yawˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, shu htaꞈ tiˇ pehˍ ve aꞈ kehˉ maˇ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi leh yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ laˬ leh, yawˇ htaꞈ yuˬ k'oꞈ-e peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Sawˉlaꞈ leh Iˉsaˍtawˆlaˆ venˇ awˬ kaˬ lo cawˬ ve yawˇ awˬ pa Maˍnawˍ ve tuˍ hpfuh hk'aw tuˍ piˇ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui htaꞈ 20 hk'awꞈ uˉ peunˍ ve yoˬ. Chi teˇ hkui saˍ laˍ lonˉ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le bon hkawˇ htaꞈ teˇ geh na sheˍ. G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve le. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ geh g'a dawˇ nyi tuˬ awˬ pon, leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ ngaˬ hui nyi htaˇ chi hkui hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ na g'a chehˇ le. Iˉsaˍreˍlaˆ hk'aˬ hk'e teˇ hk'aˇ bawˆ keu chehˇ ve naˉ, Kaˍsaˍvenˇ awˬ bawˆ keu chehˇ ve k'oˆ ve le, oˇ paˇ oˇ teˇ hk'aˇ awˬ g'aˇ hteꞈ bawˆ nehˆ chehˇ ve, bawˆ cehꞈ chehˇ ve k'oˆ ve. Hk'e k'o oˇ htaˇ kaꞈ, chi teˇ hkui ve jawˇmawˇ maˇ heˆ htaˇ kaꞈ, oˇ htaˇ kaꞈ shaˍ shuˍ co htaˇ kaꞈ oˇ kaˬ lo yoˬ law le. Pa haˉ cawˬ ve, pa haˉ tawˆ la ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ yaꞈ piˇ oˇ ve hk'aˬ hk'e kaꞈ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'oˆ law k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ law k'o kaꞈ bon yaˇ, Laˇ huˍ yaˇ k'oˆ puiˉ jaˇ le, ngaˬ hui awˬ bon yaˇ leh ngaˬ hui awˬ Hkriꞈ yaˇ leh k'oˆ leh, bon yaˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh, htaiˍ hk'awꞈ g'a tuˬ nawˬ ngaˬ hui maˇ maˇ te G'uiˬsha piˇ laˇ ve, a hk'e le piˇ laˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw leh bon yaˇ k'oˆ ve, awˬ bon g'a ve pa taw leh le. Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ pa taw leh htaiˍ hk'awꞈ g'a ve pa taw leh Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh g'a yuˬ ve le ngaˬ hui. Oˇ hk'e le k'oˆ chehˇ ve, yaꞈ piˇ hk'aˬ hk'e bon yaˇ Hkriꞈ yaˇ kaꞈ, chi ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw taˍ leh awˬ g'uˇ suhˍ g'aˇ hteꞈ k'ai ve k'o, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ shiˍ awˬ nu, G'uiˬsha ve bon htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ chiˇ mvuh ve pawehˇ g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e kaꞈ yaꞈ piˇ, hk'aˬ hk'e te chehˇ kaꞈ yaꞈ piˇ, ngaˬ hui ve awˬ yanˇ chi ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh nyi ma gu leh na veuˬ. Liꞈ hpu cuˇ yehˬ lo hiˉ htaˇ saˍ laꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve chi hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le k'oˆ law k'o, nawˬ bon maˍ ve awˬ hk'aw leh tsuhˇ suhˉ maˍ gaˇ law k'o, Liꞈ hpu tsuhˇ suhˉ suhˉ g'aw k'oˆ ve le. Liꞈ hpu tsuhˇ suhˉ suhˉ maˇ g'aw law k'o, tsuhˇ suhˉ g'aw law k'o, bon tsuhˇ suhˉ suhˉ maˍ k'oˆ ve. Ponˬ laˬ ve teˇ nyi shiˉ htaˇ kaꞈ, a lo awˬ meuˇ g'a k'o shaˉ hkeh jaˇ ceˇ a leh aˉ hk'aw k'oꞈ e cawˇ ve oˇ te cawˇ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ bon maˍ laˇ k'o hpeh kuiˬ g'a ca maˇ g'a sheˍ, maˇ hpeh taˍ sheˍ g'aˇ hteꞈ te laˇ ve k'oˆ le, oˇ hk'e k'oˆ le. Hk'e k'o chi teˇ shiˉ kaꞈ hk'a ceh tuˉ k'ai tuˬ ve heˆ le. G'aw zuhˬ jaˇ ve pa taw leh, hk'e k'o teˇ hkui g'a ve Liꞈ hpu htaꞈ caˉ leh teˇ geh maˇ dawˇ nyi k'ai sheˍ htaˇ bon lawˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ haꞈ ve pa taw, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ leh a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ g'aꞈ yuˬ g'aꞈ te chehˇ ve htaꞈ nawˬ haꞈ jaˇ ve pa taw, nawˬ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh, laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh tcuh laˇ ve, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ hk'a te taˍ ve kanˉ htaꞈ nyi mawˬ na g'a haꞈ yuˬ leh yonˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ venˇbaˆ k'awꞈ hpehˇ laˇ leh, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ tehꞈ nawˬ teˇ pawˆ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon jaˇ. Yaꞈ nyi nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve pa taw, nawˬ ve a loˍ nawˬ te tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ awˬ pon nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma uiˍ ve mvuh ve nyi ma heh ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ maˇ g'a tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Naˍzaˍrehˆ awˬ meh awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hpeh tsuhꞈ leh g'aꞈ k'oˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˆ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu dawˇ pawˍ gaˇ pawˍ leh bvuhꞈ tawˆ la taˍ ve nawˬ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na na heuˆ na g'a tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve nyi ma htaꞈ yehˬ miˉ hpaw laˇ-oˆ. Ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ dawꞈ laˇ htawˇ laˇ-oˆ. Tawˇ yaw laˇ-oˆ. Ngaˬ k'oˆ ve yaw ve aꞈ kehˉ kaꞈ leuˉ leh yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ shiˍ tcuh gaˇ ve, nawˬ a shaꞈ teꞈ tcuh gaˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ yaw laˇ, dawꞈ laˇ, htawˇ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ ve pa taw, nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ha k'aˉ shiˍ yuˬ sheh yuˬ leh ga laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Yaˇ yehˇ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui Sunday school henˇ law k'o hk'e leh shaˍ shuˍ ve awˬ lawn chi ngaˬ hui g'a kaˇ chehˇ ve le, g'a mawˬ chehˇ ve, g'a shiˍ chehˇ ve yoˬ. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'aw ca dawˇ nyi puiˉ ve k'o, ca dawˇ nyi ve hk'aˬ hk'e k'oˆ le, po htoˇ G'uiˬsha chi ngaˬ awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ tcuh laˇ k'o lehˬ, peuˇ miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ chehˇ ve leh ngaˬ lehˬ chi hk'e te tuˬ yoˬ, oˇ hk'e te tuˬ yoˬ. A lo G'uiˬsha lehˬ ngaˬ mawˬ puiˉ tcuh laˇ law k'o lehˬ, peuˇ shu hk'a faˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ nyi mawˬ leh ngaˬ hk'a peu-eˬ yuˬ tawˆ piˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ lehˬ G'uiˬsha chi hk'e te tcuh laˇ k'o lehˬ, oˇ hk'e te tcuh laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ leh k'oˆ leh, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o ngaˬ hui chi ca chehˇ k'o ca dawˇ nyi, chi hk'e ca dawˇ nyi puiˉ jaˇ k'o, G'uiˬsha te laˇ k'o le, ngaˬ hui ma chi hk'e hpehꞈ tuˬ oˇ hk'e hpehꞈ tuˬ dawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aw ngaˬ hui g'aw leh ngaˬ hui g'a mawˬ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'o, ngaˬ hui ca dawˇ nyi chehˇ ve awˬ ceuˬ chi ve chi G'uiˬsha te laˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Hk'e k'o hk'e leh awˬ g'aˇ uiˍ ve chaw le, nehˬ maˇ chaw htaꞈ maˍ daꞈ chaw yaˇ awˬ g'aˇ hehˇ ve hk'e ceh mehˆ, nehˬ maˇ kehˉ kaꞈ awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ awˬ g'aˇ hehˇ jaˇ ve kaꞈ G'uiˬsha chi te tawˆ la piˇ-oˬ ve le, cawˬ la piˇ-oˬ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ hk'aw. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ awˬ g'aˇ hehˇ leh awˬ g'aˇ chi taw taw uiˍ leh, nyi ma G'uiˬsha geh awˬ hk'a dehꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ leh, G'uiˬsha hkawˇ hk'a dehꞈ na leh a shaꞈ teꞈ cawˇ ve chi hk'e maˇ heˆ law vaˬ awˬ g'aˇ cawˬ laˇ leh le, yawˇ ve a loˍ htaꞈ te guiˇ ve law yaˇ. Chi htaꞈ pa taw leh leh meuˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh awˬ g'aˇ chi taw taw uiˍ kaꞈ a hk'e le ceh hpehꞈ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Hk'e law k'o hk'e leh ngaˬ hui dawˇ chehˇ ve, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw chi hk'e oˇ hk'e ca dawˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la leh teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nyi tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ la peuˬ. Bon kanˉ shiˉ kanˉ teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ k'oˆ chehˇ ve chi hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, chi ve teˇ tcuhˉ chi ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw, awˬ leh meuˇ ve awˬ co-e awˬ lawn maˇ maˍ leh, awˬ leh meuˇ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ maˍ ve law k'o, Hkriꞈ yaˇ oˇ ve teˇ moˍ lehˬ a hk'e le ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ kaꞈ k'oˆ ve. Hk'e k'o saˍ laꞈ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la laˇ k'o hk'e leh, tuꞈ ve hkanˍ ve suhˍ hk'awꞈ suhˍ baˆ ve htaꞈ g'a ponˬ tuˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chaw g'uˇ suhˉ taˆ e tuˬ yoˬ. Hk'e k'o hk'e leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ ca shiˍ la tuˬ ve k'oˆ leh, oˇ hk'e le ve kaꞈ g'aˇ hteꞈ maˍ leh awˬ peuˇ nyi ma g'aˇ hteꞈ nawˬ chehˇ ve kaꞈ cawˬ haꞈ le. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e kaꞈ ngaˬ huiˉ ma chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˇ shiˍ taˆ e laˇ ceh ceh k'o hk'e leh, yaꞈ nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e dawˇ law leh a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve le k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui na g'a leh a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve awˬ yaˍ piˇ le. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh ngaˬ hui gu heh leh a shaꞈ teꞈ chehˇ law k'o hk'e leh, teꞈ chiˉ dawˇ haˍ tuˬ maˇ loˍ. Hk'e law k'o hk'e leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi ve teˇ tawn htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ, shaˍ shuˍ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Cawˬ kaˬ lo awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi law k'o hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, chi ve teˇ tawn awˬ hk'aw gaˬ la htaˇ shaˍ shuˍ lehˬ, luˬ ve shoˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve awˬ taw awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Shaˍ shuˍ lehˬ luˬ ve shoˇ ve awˬ lawn yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi htaˇ, chi hk'e le ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Shaˍ shuˍ chi awˬ hk'e leh, aˬ htoꞈ ma te leh luˬ ve shoˇ ve awˬ ceuˬ g'a mawˬ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, yaꞈ nyi yawˇ G'uiˬsha htaꞈ maˇ yonˍ ve yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ htaꞈ yawˇ ca heuˆ leh le, yaˇ miˇ ma oˇ ve heˍ hkawˇ htaꞈ yawˇ na ve pa taw, awˬ leh meuˇ shaˍ shuˍ chi awˬ hk'e leh luˬ ve shoˇ ve htaꞈ yawˇ g'a ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, ngaˬ hui Liꞈ hpu cawˇ yaˬ Liꞈ hpu heˆ chehˇ htaˇ, Laˇ hoˍ yaˇ teˇ g'aˇ cawˬ le. Laˇ hoˍ naˆ maˇ heˆ, maˬ laˇ baˬ laˇ yaˇ, baˬ laˇ yaˇ hpaˍ maˇ ve maˇ heˆ laˇ, tehˬ tehˬ ve k'oˆ chehˇ ve Liꞈ hpu cawˇ yaˬ chehˇ htaˇ le. Hk'aˬ hk'e ve awˬ lawn k'oˆ ve le k'oˆ law k'o, oˇ hpawˇ awˬ g'aˇ hehnˇ jaˇ mehˍ. Awˬ g'aˇ hehnˇ ve k'o shaˍ shuˍ hk'e le tehˬ tehˬ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ nuˇ hk'e awˬ g'uiˇ toˇ chehˇ k'o yawˇ mehˍ tuˬ a yuˬ tiꞈ la g'awˬ a laˇ k'o, nuˇ ve hk'aˬ hk'e naˉ pawˆ k'ai gaˇ kaꞈ maˇ g'a le, yawˇ mehˍ tuˬ a g'awˬ tiꞈ a laˇ k'o awˬ g'aˇ hehnˇ ve. Laˇ hoˍ baˬ laˇ yaˇ oˇ ve hpaˇ le awˬ g'aˇ hehnˇ mehˍ. Hk'e te leh yawˇ awˬ g'aˇ hk'e cawˬ ve Liꞈ hpu cawˇ yaˬ Liꞈ hpu hk'e te henˇ chehˇ ve awˬ g'aˇ uiˍ ve Liꞈ hpu cawˇ yaˬ hk'aw chehˇ ve teˇ g'aˇ le kaꞈ shiˍ ve k'o, nuˇ hk'e ve kaꞈ ca g'uiˇ toˇ law k'o, yuˬ mehˍ tuˬ a g'awˬ tiꞈ a laˇ k'o, nuˇ kaꞈ pawˆ maˇ gaˬ g'uiˇ maˇ gaˬ yawˇ g'awˬ teh sheˍ g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ pawˆ hk'e htaˇ, yawˇ maˇ ve yaˇ miˇ haˉ yawˇ htaꞈ tawˇ cheˆ piˇ leh hk'aˬ hk'e hpehꞈ le, po htoˇ awˬ to kaꞈ nuˇ nehˬ ngaˇ chu hk'awˇ hk'e le hpehꞈ ve le, awˬ shaˉ kaꞈ maˇ cawˬ cawˬ e. Oˇ hk'e le hpehꞈ ve k'o, awˬ viˉ awˬ nyi baˬ laˇ yaˇ oˇ ve hpaˇ leh awˬ hk'aˆ paˍ oˇ ve awˬ g'aˇ chi taw taw hehnˇ ve a. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ haꞈ ve yaˇ miˇ haˉ yawˇ htaꞈ maˇ haꞈ awˬ mehˍ neˉ maˇ awˬ chawˇ maˇ te daꞈ awˬ mehˍ maˇ maˇ daꞈ awˬ mehˍ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ gaˬ leh po htoˇ awˬ to kaꞈ nuˇ nehˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ maˇ cawˬ cawˬ hpehꞈ ve k'o, haꞈ ve maˇ heˆ awˬ g'aˇ hk'aˬ hk'e taw taw uiˍ k'oˆ kaꞈ, yaꞈ nyi yaˇ miˇ ma yawˇ htaꞈ maˇ haꞈ awˬ mehˍ maˇ maˇ daꞈ awˬ mehˍ ceh k'oˆ piˇ a leh ve kaꞈ, po htoˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peuˬ kaꞈ mehˇ ve le hkui taw pehˬ hawˉ yehˬ peuˬ ve. Shaˍ shuˍ kaꞈ chi hk'e yoˬ. Awˬ g'aˇ chi taw taw uiˍ ve le, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ leuˆ yuˬ ve maˇ paw maˇ keuˆ la sheˍ htaˇ kaꞈ, tehꞈ tehꞈ k'o awˬ e awˬ hk'aw chaw meh ma yaˇ kaꞈ maˇ cawˬ puiˉ ve chaw. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ anˇ tuˬ te leh leuˆ yuˬ leh awˬ hkuiˉ peuˬ paw la maˇ paw la sheˍ htaˇ kaꞈ, yaˇ maˇ hu sheˍ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha hk'a dehꞈ k'oˆ piˇ leh leuˆ yuˬ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ga piˇ tuˬ ponˬ tuˬ te tcuh ve chi awˬ hk'e leh, yaꞈ nyi le, G'uiˬsha htaꞈ maˇ yonˍ ve Hpiˇliˇtiˆ chaw yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ htaꞈ yawˇ ca leuˆ yuˬ ve pa taw, yaˇ miˇ ma chi ve teˇ g'aˇ htaꞈ pa taw leh, shaˍ shuˍ yawˇ luˬ ve sheˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Ka naˆ ehˉ 15, 16 awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi htaˇ le, awˬ ceuˬ chi hk'e hpehꞈ la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Yaˇ miˇ ma chi yawˇ htaꞈ beˬ ve teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ le, yawˇ htaꞈ heˍ ve teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ, awˬ tehˬ awˬ na shaˍ shuˍ leh awˬ laˇ leh shiˍ ve chaw law hk'e k'o, yaˇ miˇ chi ve hk'e leh chaw chawˇ te tuˬ maˇ heˆ law tehꞈ kaꞈ yawˇ dawˇ cawˇ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ maˇ shiˍ maˇ laˇ cuˇ yiˍ maˇ cawˬ k'awꞈ k'oˆ maˇ hpehꞈ le. Yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ k'oˆ law k'o nawˬ hui htaꞈ maˇ cawˇ le. Hk'e yawˇ htaꞈ teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ heˍ piˇ chehˇ ve kaꞈ yawˇ a yiˇ maˇ te leh, yawˇ hk'aˇ yawˇ awˬ to awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve tehꞈ yawˇ nyi ma uiˍ ve mvuh ve awˬ ceuˬ te ve pa taw, awˬ leh meuˇ G'uiˬsha htaꞈ maˇ yonˍ ve yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ htaꞈ yawˇ k'ai leh ca heuˆ e ve pa taw, luˬ ve sheˆ ve htaꞈ yawˇ g'a hkanˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le Hkriꞈ yaˇ lehˬ shaˍ shuˍ hk'e le yoˬ. G'uiˬsha leuˆ yuˬ a ve, G'uiˬsha dawˇ law ve htaꞈ biˇ tuˬ, G'uiˬsha dawˇ law ve htaꞈ te tuˬ, nawˬ ngaˬ hui ma Hkriꞈ yaˇ G'uiˬsha leuˆ yuˬ kuiˬ yuˬ a ve, G'uiˬsha tcuh a laˇ ve kanˉ cawˬ ve, G'uiˬsha piˇ a laˇ ve kanˉ cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chi hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui chehˇ a ve chi hk'e leh k'oˆ maˇ hpehꞈ, shawˍ baˬ maˇ hpehꞈ. Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ ve awˬ kaˍ awˬ liˇ awˬ ngaˬ hui g'a chehˇ a ve k'o, hehˆ toˇ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ ve htaꞈ, Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ ve a shaꞈ teꞈ ve ngaˬ hui mawˬ chehˇ ve, Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ ve te ve ngaˬ hui mawˬ chehˇ ve, Hkriꞈ yaˇ te ve ngaˬ hui maˇ mawˬ, Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ ve, Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ ve chaw te chehˇ ve ngaˬ hui g'a hteꞈ mawˬ ve. Chi pa taw leh hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ ve hk'e le ngaˬ hui g'a hteꞈ g'a yuˬ leh te chehˇ ve k'o, shaˍ shuˍ hk'e le. Ngaˬ hui htaꞈ beˬ laˇ lawˇ laˇ chehˇ ve, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ ve chaw, ngaˬ hui htaꞈ jeˬ laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ kuˬ laˇ ve, yaꞈ nyi shinˉ nyi awˬ bon yehˬ taˇ k'ai loˬ k'oˆ laˇ ve chi pa taw leh, yonˍ maˇ le. Teˇ nyi te leh hkawꞈ nyi kanˉ te laˬ ve a, yaꞈ nyi shinˉ nyi awˬ jiˇ a leh awˬ hk'e leh, taˇ pehˬ awˬ ciˉ te gaˇ yaˇ-oˬ k'oˆ leh, ngaˬ hui ma G'uiˬsha maˇ yonˍ ve chaw jeˬ laˇ ve tawˇ hkawˇ hk'a shuˍ ngaˬ hui maˇ na puiˉ ve, te puiˉ jaˇ mehˍ le. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi kaꞈ hk'aˬ hk'e te le. Nawˬ teˇ nyi te leh hkawꞈ nyi hk'a gaˬ kanˉ te ve chi, teˇ nyi ve 300 400 piˇ la puiˉ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ shinˉ nyi teˇ nyi nawˬ kanˉ ca k'awꞈ te la k'o hk'e leh, 400 mehˆ 500 600 k'awꞈ piˇ la k'o teˇ pawˆ hk'e k'awꞈ laˬ ve le. Nawˬ hui a beˬ laˇ ve g'awˬ laˇ ve, a loˬ, hk'aˬ htaˆ hk'aˬ htaˆ kaꞈ cawˬ ve maˇ heˆ leh, le, teˇ ha pa ve a teˇ nyi shiˉ ceh cawˬ ve pa taw leh yaꞈ piˇ chi ma ma g'a law k'o, ceˇ ca te shaˍ shawˉ, teˇ shiˉ oˇ teˇ shiˉ bon ca lawˬ ve kaꞈ yaꞈ piˇ chi ve teˇ shiˉ ca hpu ca shaˍ k'oˆ leh ngaˬ hui chi hk'e te dawˇ puiˉ ve haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ. Yaꞈ nyi shaˍ shuˍ G'uiˬsha haꞈ maˇ yonˍ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ ve hkawˇ na leh, G'uiˬsha maˇ yonˍ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ yawˇ heuˆ leh, yaˇ miˇ oˇ ve yawˇ htaꞈ beˬ piˇ lawˇ piˇ ve pa taw, luˬ ve sheˇ ve yawˇ g'a hkanˍ ve. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ ve chaw ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui na, yawˇ hui te ve ngaˬ hui nyi leh g'aꞈ henˇ yuˬ g'aꞈ yuˬ g'aꞈ ca g'aꞈ te law k'o, shaˍ shuˍ hk'e le sho ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo gaˬ la puiˉ a. Yaꞈ sheh ngaˬ k'oˆ chehˇ ve le. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi ve a nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la paˇ neˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, maˇ heˆ kaꞈ awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la-oˬ ve tehꞈ k'oˆ leh, bon g'aˇ hteꞈ maˍ chehˇ ve cawˬ k'oˆ ma. Chi hk'e law k'o hk'e leh yaꞈ piˇ yawˇ hk'aˬ hk'e maˍ kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo te cawˇ ve chi, nawˬ ngaˬ hui ma teˇ g'aˇ le le chi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ a meuꞈ teˇ hkui yaꞈ la ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ hkui teˇ naˍ hti k'o yaꞈ la yoˬ k'oˆ law k'o, ngaˬ hk'e leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ la ve haꞈ yuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh gu hehˇ tuˬ loˍ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e hpehꞈ le. Awˬ ceuˬ chi hk'e le ve ngaˬ hui a yinˇ maˇ te leh, lawˇ kiˍ yaˇ hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha maˇ yonˍ ve chaw te chehˇ ve taˇ heꞈ htaꞈ ngaˬ hui g'aꞈ yuˬ g'aꞈ te chehˇ law k'o leh, nawˬ ngaˬ hui ma kaꞈ shaˍ shuˍ teˇ g'aˇ hk'e le beˬ ve lawˇ ve awˬ hk'aw lo g'a chehˇ a ve, chehˇ a ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Shaˍ shuˍ chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha haꞈ maˇ yonˍ ve yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ yawˇ ca heuˆ leh, yaˇ miˇ ma oˇ ve hkawˇ yawˇ na ve htaꞈ pa taw leh, awˬ leh meuˇ yawˇ g'a luˬ g'a sheˆ ve awˬ ceuˬ yawˇ g'a ve, yawˇ luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ yawˇ g'a ve chi hk'aˬ hk'e g'a ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, ka naˉ 26 hk'aw hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. G'uiˬsha yawˇ htaꞈ chiˇ baˬ taˍ ve k'o, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ chiˇ baˬ taˍ ve, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, nawˬ G'uiˬsha chiˇ baˬ ve k'oˆ ve chi hk'aˬ ma chiˇ baˬ kaꞈ te chiˇ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha leh nawˬ ngaˬ hui ma chiˇ baˬ law k'o leh kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ awˬ htehꞈ awˬ yanˇ. Chi pa taw leh, Liꞈ hpu chi awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi htaˇ shaˍ shuˍ chi hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. G'uiˬsha haꞈ maˇ yonˍ ve chaw htaꞈ yawˇ heuˆ leh, G'uiˬsha haꞈ maˇ yonˍ ve chaw geh yawˇ chehˇ ve pa taw, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ chiˇ baˬ ve, shaˍ shuˍ maˇ jawˬ sheˍ k'oˆ ve mehˍ le. Ka naˉ 26 hk'aw nyi, shaˍ shuˍ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ chiˇ baˬ piˇ ve kaꞈ yawˇ maˇ jawˬ k'oˆ ve, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh venˇbaˆ cawˬ kuiˬ awˬ maˇ chehˇ mehˍ laˇ. G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh venˇbaˆ cawˬ kuiˬ awˬ maˇ chehˇ. Yaꞈ hk'aˇ venˇbaˆ yaˇ chehˇ kuiˬ G'uiˬsha kanˉ te ve, taˇ dawˇ yaꞈ piˇ mehˍ laˇ. Venˇbaˆ cawˬ kuiˬ G'uiˬsha maˇ chehˇ. Venˇbaˆ yaˇ chehˇ kuiˬ G'uiˬsha kanˉ te ve. Chi pa taw leh yaꞈ nyi venˇbaˆ cawˬ kuiˬ G'uiˬsha maˇ chehˇ. Venˇbaˆ yaˇ chehˇ kuiˬ G'uiˬsha kanˉ te ve. Ngaˬ hui ma Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve chaw awˬ ceuˬ chi shaˍ laˇ k'o, venˇbaˆ k'oˆ ve chi ngaˬ hui ma ve yehˬ k'a awˬ hk'aw, venˇbaˆ k'oˆ ve chi ngaˬ hui ma ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw taˇ k'awꞈ yuˬ keu k'oˆ ve, a yaꞈ piˇ maˇ kehˬ chi teˇ pawehˇ tiˉ leh le. Chi teˇ pawehˇ tiˉ leh hawˬ teˇ hkeh sheh loꞈ la ve teꞈ chiˉ maˇ heˆ-oˬ. Chi teˇ pawehˇ tiˉ leh laˇ teˇ hkeh sheh loꞈ la ve teꞈ chiˉ maˇ heˆ-oˬ. Chi teˇ pawehˇ tiˉ leh caˬ nu teˇ k'aꞈ yuˬ laˇ ve teꞈ chiˉ maˇ heˆ-oˬ le. Awˬ g'uiˬ hpfuhˇ-ehˍ oˇ ve caˬ nu ha ba-ehˍ yuˬ keu laˇ ve teꞈ chiˉ maˇ heˆ-oˬ. Teꞈ chiˉ maˇ heˆ-oˬ taˇ k'o, maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu maˇ hawˍ ve awˬ ceuˬ, venˇbaˆ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ law k'o hk'e leh, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo heˉ lehˬ ngaˬ hui te cawˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a k'oˆ a dawˇ a ve le hk'e mehˆ k'o, yaꞈ hk'aˇ awˬ lawn chi ve teˇ maˬ nyi ma hk'aw beuˆ laˇ ve pa taw awˬ lawn chi teˇ maˬ k'awꞈ yuˬ la ve. Hkriꞈ yaˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, yehˬ k'a awˬ hk'aw co hpawˇ ha hpawˇ hawꞈ nyi leh uˉ peunˍ sheh k'ai tuˬ ve awˬ yehˬ shehˍ hpaˇ ve awˬ vuiˬ mehˍ. Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a maˬ kuiˬ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Po htawˇ teˇ nyi suh laˇ leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ puiˉ k'o, ngaˬ naˍ baꞈ teˇ te gaˇ ve awˬ chaw hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le le. Teˇ pawˆ teˇ vaˇ geh k'ai leh mehˆ hpfuhˇ maˇ jaˇ maˇ hkui laꞈ taw peh teˇ htaꞈ hoˆ keu piˇ a k'o ve k'o, Eˍdenˍ hkuˇ hk'aw chehˇ htaˇ yawˇ iˉ shiˍ maˇ caˇ laˇ k'o ngaˬ hui maˇ tuꞈ k'oˆ ve. Yawˇ iˉ shiˍ caˇ laˇ ve pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a tuꞈ g'a hkanˍ ve. Chi pa taw leh ngaˬ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ leh, oˇ ve Aˍdanˍ Eˇvaꞈ ngaˬ hui mawˬ k'o leh, Eˇvaꞈ lehˬ ngaˬ g'uˇ suhˉ, ngaˬ lehˬ g'uˇ suhˉ naˍ baꞈ teˇ lehˬ ngaˬ htaꞈ hoˆ ve yoˬ k'o, iˉ shiˍ ca caˇ laˇ leh k'oˆ ve le. Awˬ tehˬ awˬ na k'o hk'e leh, Eˇvaꞈ htaꞈ hoˆ cawˇ mehˆ. Awˬ tehˬ awˬ na k'o Aˍdanˍ maꞈ htaꞈ hoˆ cawˇ ve k'o, G'uiˬsha awˬ hk'e leh yehˬ k'a haꞈ nyi leh uˉ peunˍ ve co hpawˇ ha hpawˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw awˬ g'aˇ cawˬ maˇ cawˬ ve cawˇ maˇ cawˇ ve nyi leh uˉ peunˍ tuˬ ve yehˬ shehˍ hpaˇ ve awˬ vuiˬ kanˉ nawˬ e awˬ ne oˇ nyi mehˍ nawˬ yaˇ hk'aˬ hk'e te naˍ k'oˆ chehˇ ve. Awˬ e hpehꞈ law k'o, awˬ hpawˇ yehˬ shehˍ hpaˇ chi hk'e k'oˆ law k'o, teˇ hoˆ pehˆ keu pehˇ laˇ mawˬ k'o, chi nawˬ ve kanˉ vaˬ k'oˆ piˇ. Nawˬ ve yehˬ shehˍ ma G'uiˬsha awˬ hk'aw awˬ g'aˇ nuˇ ve laˇ. Nawˬ ve yehˬ shehˍ ma Liꞈ hpu maˇ g'aw laˇ. Nawˬ ve yehˬ shehˍ ma bon maˇ lawˬ laˇ. Nawˬ yaˇ bon lawˬ ve hk'aˬ hk'e te chehˇ le. Nawˬ yaˇ liꞈ hpu g'aw ve hk'aˬ hk'e te chehˇ le. Nawˬ yaˇ co hpawˇ hpawˇ hk'aˬ hk'e k'ai chehˇ le. Yehˬ shehˍ hpaˇ ve awˬ vuiˬ kanˉ k'oˆ ve oˇ ve hk'a le. Chi hk'e law k'o hk'e leh a, Eˇvaꞈ iˉ shiˍ caˇ ve awˬ hk'e leh awˬ tehˬ awˬ na k'o Aˍdanˍ htaˇ hoˆ cawˇ ve k'oˆ ve Aˍdanˍ ma le. Aˍdanˍ yawˇ k'oˆ cawˇ ve, taˇ shaˉ caˇ nawˬ chi G'uiˬsha taˇ caˇ k'oˆ ve ma nawˬ awˬ ma te chi taˇ shaˉ caˇ te ve le k'oˆ leh Aˍdanˍ chi chi hk'e k'oˆ cawˇ ve k'o Eˇvaꞈ, oˇ, k'awꞈ shaˉ caˍ laˇ ve kaꞈ k'awꞈ caˇ ve le. Chaw mawˇ teˇ hpaˍ daꞈ hk'oˆ te hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Zuhꞈ muiˉ hk'aˬ htaˇ caꞈ kuiˬ piˇ ve ceˇ mawꞈ k'o a, hk'e te G'uiˬsha Aˍdanˍ awˬ k'oˆ leh chehˇ te leh hk'awꞈ hpui k'ai leh cawˬ k'oˆ k'ai lo lo chu hpehꞈ ve k'o, chaw mawˇ teˇ hpaˍ leh g'uiˬ yawˬ tuˬ k'oˆ guiˇ chehˇ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ k'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e leh Aˍdanˍ ve kanˉ k'oˆ ve Eˇvaꞈ iˉ shiˍ maˇ caˇ tuˬ ve, nyi tuˬ ve, co hpawˇ hpawˇ sheh k'ai tuˬ ve, co hpawˇ hpawˇ g'a piˇ tuˬ ve yehˬ shehˍ hpaˇ ve kanˉ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui yehˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve Hkriꞈ yaˇ ve yehˬ k'a hpehꞈ ve chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw venˇbaˆ maˇ g'a loꞈ la tuˬ, shaˍ shoˍ hk'e le maˇ heˆ maˇ ngawˬ ve awˬ ceuˬ a hkaw-anˬ piˇ leh maˇ heˆ maˇ ngawˬ ve awˬ ceuˬ geh chehˇ leh, ngaˬ hui maˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ ngaˬ hui maˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo maˇ g'a loꞈ la tuˬ chi ngaˬ hui maˇ yehˬ shehˍ hpaˇ uˉ peunˍ nyi haꞈ shaˉ cawˇ ve shaˍ shoˍ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Yaꞈ nyi G'uiˬsha loˍ maˇ cawˇ ve, G'uiˬsha maˇ yonˍ ve yaˇ miˇ htaꞈ yawˇ heuˆ leh yawˇ kaˬ lo yawˇ chehˇ ve pa taw leh meuˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ leh G'uiˬsha yawˇ htaꞈ chiˇ baˬ ve shaˍ shoˍ g'a hkanˍ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'oˆ le, bon ciˇ lawˬ a leh ngaˬ ve yehˬ k'a k'o chi hk'e k'ai ve, oˇ hk'e k'ai k'oˆ ma, bon ciˇ lawˬ a leh ngaˬ yaˇ chi hk'e oˇ hk'e k'oˆ k'oˆ chehˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ nawˬ te g'a htaˇ kaꞈ nawˬ maˇ te ve pa taw leh, nawˬ maˍ cawˇ kaꞈ nawˬ maˍ maˇ g'a ve pa taw leh, awˬ leh meuˇ yaˇ chi awˬ hk'e leh yawˇ henˇ kuiˬ henˇ cawˇ ve hk'e leh yawˇ ca henˇ g'a kuiˬ yawˇ henˇ laˇ leh k'awꞈ la ve. Yawˇ te kuiˬ yawˇ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw shu te ve a mawˬ leh yawˇ te yawˬ laˇ leh k'awꞈ la ve nawˬ haˉ hk'aw. Chi pa taw awˬ leh meuˇ G'uiˬsha loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ pa taw yehˬ k'a G'uiˬsha maˇ nyi haꞈ shaˉ laˇ ve, G'uiˬsha awˬ bon maˇ naꞈ laˇ ve. Hk'e law k'o ngaˬ hui maˇ yehˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ chi hk'e le ve ngaˬ hui maˇ nyi leh yaˇ awˬ maˇ cawˇ mehˍ chi, mehˬ htawnˍ chi maˇ cawˇ mehˍ. Ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw chi hk'e te maˇ cawˇ mehˍ, ngaˬ hui maˇ bon yaˇ mehˍ, chi hk'e te tuˬ maˇ heˆ k'oˆ leh nyi haꞈ shaˉ leh uˉ peunˍ tuˬ ve chi ngaˬ hui ve kanˉ k'o, venˇbaˆ cawˬ kuiˬ G'uiˬsha maˇ chehˇ, venˇbaˆ yaˇ geh G'uiˬsha kanˉ te ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hk'e leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ-o ve a, htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve g'a ve a, ngaˬ hui daꞈ kehˬ peuˬ ve a, venˇbaˆ k'oˆ ve chi ngaˬ hui maˇ ve a shaꞈ ngaˬ hui maˇ ve yehˬ k'a hk'aw ca k'awꞈ chehˇ la tuˬ ve a hkaw-anˬ taˇ piˇ loˬ. A shu yehˬ k'a hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ loˬ. Yaꞈ nyi shaˍ shuˍ G'uiˬsha maˇ yonˍ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ yawˇ heuˆ leh oˇ ve geh yawˇ chehˇ pa taw hk'aˬ hk'e hpehꞈ le. G'uiˬsha yawˇ htaꞈ chiˇ baˬ ve shaˍ shuˍ g'a hkanˍ ve, G'uiˬsha maˇ yonˍ ve yaˇ miˇ geh lo yawˇ chehˇ leh G'uiˬsha maˇ yonˍ ve yaˇ miˇ hkawˇ yawˇ na ve pa taw leh, ka naˉ 21 maˬ awˬ hk'aw shaˍ shuˍ hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le. Yawˇ ve mehˆ shiˍ nyiˇ paˉ htaꞈ juˆ peꞈ piˇ ve k'oˆ ve le, Laˇ hoꞈ ve liꞈ hk'aw shaˍ shuˍ ve mehˆ shiˍ nyiˇ paˉ htaꞈ juˆ peꞈ piˇ ve, mawˬ puiˉ ve awˬ ceuˬ shaˍ shuˍ awˬ hk'aw mehˉ k'ai-oˬ. G'uiˬsha yawˇ htaꞈ chiˇ baˬ piˇ ve pa taw, mawˬ puiˉ ve mehˆ shiˍ kaꞈ k'awꞈ peꞈ k'ai-oˬ. Chi teˇ pawˆ shaˍ shuˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw le maˇ mawˬ puiˉ-oˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, venˇbaˆ awˬ hk'aw chehˇ a laˇ law k'o hk'e leh, awˬ ceuˬ chi hk'e hpehꞈ la ve, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'aꞈ ca, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui chehˇ ngaˬ hui te ve pa taw hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve le. Awˬ leh meuˇ mawˬ puiˉ ve co hpawˇ ha hpawˇ ve mehˆ shiˍ cuˇ ve yoˬ. Mawˬ puiˉ ve co hpawˇ ha hpawˇ ve mehˆ shiˍ cuˇ ve pa taw hk'aˬ hk'e hpehꞈ le. Bon kanˉ shiˉ kanˉ te ve chaw awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ. Bon kanˉ shiˉ kanˉ te ve chaw tuꞈ ve, shu hpaˍ maˇ ve, shu hkanˍ guiˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve k'o, awˬ kaˍ awˬ tehˬ ve yoˬ le. Ngaˬ kaꞈ 20, 30 hk'awꞈ gaˬ la la ve chaw chehˇ, oˇ ve teˇ ca hk'aw chehˇ la ve le. Hk'aˬ hk'e te kaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ, hk'aˬ hk'e te kaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Chi k'oˆ laˇ k'o chi hk'e te k'o, teˇ g'aˇ oˇ hk'e k'oˆ, teˇ g'aˇ oˇ hk'e k'oˆ a k'o, k'awꞈ te k'o mawˇ teˇ g'aˇ mawˇ hk'e k'awꞈ k'oˆ k'o, leh meuˇ k'o ca ca te kuiˬ kaꞈ ca maˇ g'a g'a. Hk'aˬ ve te kaꞈ maˇ cawˇ cawˇ hpehꞈ ve le. Hk'a peu-eˬ daꞈ ve awˬ hk'aw awˬ te laˇ k'o hk'e le, bon kanˉ shiˉ kanˉ leh chaw G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a k'o yaꞈ piˇ-oˬ maˇ dawˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ awˬ chi hk'e maˇ te tcuh gaˇ ve k'oˆ ma, ngaˬ maˇ dawˇ cawˇ ve k'oˆ ma k'oˆ hk'e awˬ laˬ ve le. Oˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ k'oˆ a k'o, oˇ teˇ g'aˇ k'o hk'e maˇ dawˇ cawˇ ve k'oˆ ma, oˇ hk'e maˇ te cawˇ ve k'awꞈ k'oˆ laˇ k'o, leh meuˇ k'o ngaˬ hk'e le teˇ g'aˇ ceh k'o ca te kuiˬ kaꞈ ca maˇ g'a g'a k'ai ve le. Oˇ ve awˬ moˍ yaˇ ve dawˇ hk'aˇ g'aꞈ yuˬ g'aꞈ te k'o naˉ, awˬ hk'aˇ awˬ tehˬ ve k'o, chi htaꞈ pa taw leh, co hpawˇ ha hpawˇ kanˉ te ve chi awˬ hk'e leh, awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ, awˬ bon maˇ cawˬ, shu deˇ guiˇ kuiˬ, shu hkanˍ guiˇ kuiˬ hk'e le hpehꞈ ve, oˇ hk'e le te nyi mawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw awˬ hpfuhˇ maˇ teh g'a. A ma pa taw leh co hpawˇ ha hpawˇ ve mehˆ cuˇ ve pa taw leh, G'uiˬsha kanˉ te ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve, G'uiˬsha kanˉ te ve awˬ hpfuhˇ cawˬ ve, G'uiˬsha kanˉ te ve G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi nyi maˇ mawˬ. Chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha kanˉ maˇ te gaˇ. Yehˬ shehˍ ma yaˇ miˇ paˍ htaˇ te, yehˬ shehˍ hpaˇ ceˇ cawˬ paˍ htaˇ te k'oˆ lo k'o hk'aˬ hk'e k'oˆ le, yehˬ shehˍ hpaˇ, yehˬ shehˍ ma hk'e hk'e ca te, ngaˬ shu hk'oˆ maˇ na gaˇ mehˍ, nawˬ chi hk'e ca te k'oˆ teˇ pawˆ awˬ g'a caˇ tuˬ hk'e laˬ ve le. Maˇ heˆ kaꞈ yaˇ, yaˇ nehˬ awˬ hk'aw k'ai leh, yaˇ nehˬ awˬ moˍ hk'aw yaˇ k'ai leh awˬ hk'e leh, bon kanˉ shiˉ kanˉ te tuˬ ve yaˇ nehˬ awˬ hk'aw vuiˬ ca yuˬ laˇ k'o, puiˉ chi ve hk'e nawˬ chi hk'e ca k'awꞈ te, nawˬ te g'a tuˬ hk'e te g'a nyi nawˬ, aˬ miˍ teˇ hkawˇ law cawˬ laˇ k'o nyi mehˍ, ngaˬ laꞈ hk'aw hk'e laˬ ve le. Awˬ pa awˬ e chi co hpawˇ ha hpawˇ ve mehˆ cuˇ ve pa taw leh, yaˇ paˍ yaˇ miˇ mehˆ kaꞈ awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma G'uiˬsha ve kanˉ te G'uiˬsha tcuh laˇ ve htaꞈ nyi ma pfuhˇ leh nyi ma cawˬ leh te tuˬ ve chi awˬ g'aˇ piˇ a daꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ. Taˇ chaˆ sheˍ mehˍ k'awꞈ k'oˆ ve teˇ pawˆ le. Nyi a mehˍ k'awꞈ k'oˆ ve teˇ pawˆ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, Yaꞈ nyi shaˍ shuˍ G'uiˬsha htaꞈ maˇ yonˍ ve, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ, G'uiˬsha a loˍ maˇ heˆ ve yaˇ miˇ ma geh yawˇ chehˇ ve pa taw, G'uiˬsha maˇ yonˍ ve yaˇ miˇ ma geh yawˇ chehˇ ve pa taw, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ chiˇ baˬ ve, awˬ hk'oˆ kaꞈ yawˇ mawˬ puiˉ ve mehˆ shiˍ kaꞈ cuˇ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'ehꞈ awˬ htaiꞈ awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'aꞈ yuˬ g'aꞈ te ve law k'o, ngaˬ hui kaꞈ co hpawˇ ha hpawˇ mehˆ cuˇ leh G'uiˬsha ve kanˉ te ve awˬ bon maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui te nyi mawˬ la puiˉ ve leh, hk'aˬ hk'e hpehꞈ la sheˍ le. Bon lawˬ ve k'oˆ ve awˬ yanˇ sho jaˇ, zuhꞈ muiˉ geuꞈ jaˇ. Aˉ hk'aw hk'a leh zuhꞈ kuiˬ hk'a hk'aw leh zuhꞈ kaꞈ la jaˇ-oˬ le. Nawˬ hui hk'a lawˬ, nawˬ hui lawˬ gaˇ ve awˬ lawn k'o, bon lawˬ k'o zuhꞈ muiˉ geuꞈ jaˇ k'oˆ ve, bon lawˬ ve awˬ hpfuhˇ maˇ moˍ. Liꞈ hpu g'aw ve, poˬ htoˇ zuhꞈ muiˉ hk'aˬ na tsuhˇ hk'e yoˬ le. Mawˇ geh k'ai tuˬ maˇ loˍ, zuhꞈ muiˉ k'a gaˇ k'o liꞈ hpu hpeuꞈ leh g'aꞈ le. Hk'aˬ nyiˇ pawehˇ hk'aˬ kaˇ naˉ hk'aˬ nyiˇ maˬ kaꞈ maˇ g'aw peuˬ, aˉ paˇ g'uiˬ k'aw hk'aw hk'aw k'oˆ leh meuˇ k'o hk'e leh, liꞈ hpu yawˇ htaꞈ k'awꞈ g'aw k'ai ve le. Liꞈ hpu g'aw ve awˬ bon cawˬ ve maˇ moˍ. Liꞈ hpu g'aw gaˇ ve kaꞈ nyi ma maˇ cawˬ. Liꞈ hpu g'aw gaˇ ve ceh mehˆ g'aw bawˬ ve awˬ ceuˬ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ tawˆ la ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, co hpawˇ ha hpawˇ ve mehˆ cuˇ ve pa taw leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve, G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ g'a te ve, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hkui tcuhˉ tehꞈ leh lawˬ hkawˇ ve awˬ hpfuhˇ cawˬ ve leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ shaˉ hkawˇ g'aw ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ awˬ bon cawˬ ve awˬ ceuˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi awˬ mehˉ k'ai ve. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ k'oˆ chehˇ-aw le. Chi beuꞈ k'awꞈ hk'e leh awˬ hto laˇ shaꞈ cawˬ ve awˬ hk'ehꞈ mvuh ve pa taw leh, oˇ htaˇ hk'e le maˇ heˆ leh oˇ htaˇ hk'e le hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le. Chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ maˇ daꞈ leh, yaˇ miˇ haˉ ve liꞈ teˇ peˆ gaˬ la, chaw haˉ ve liꞈ teˇ peˆ gaˬ la laˇ k'oˆ leh, po htoˇ awˬ g'aw peuˬ kaꞈ g'aw le, oˇ geh hawˉ hk'aˬ hk'e keu leh teˇ hkui teˇ hkui hk'aˆ tawˆ la leh hpeuꞈ a nyi ve. Chi teˇ hkawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le, awˬ leh meuˇ k'o hk'e leh g'aw jaˇ leh, oˇ ve yaˇ miˇ haˉ k'oˆ ve chaw haˉ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ maˇ heˆ kaꞈ k'awꞈ te dawˆ tawˆ k'ai leh nyi ma maˇ sha ve, mehˆ k'o awˬ leuˉ k'awꞈ k'ai ve awˬ ceuˬ kaꞈ tawˆ la ve le. Awˬ lawn k'o ha lehˬ jaˇ ve liꞈ bvuhꞈ laˇ ve pa taw leh, haꞈ shaˉ ve teˇ hkui teˇ hkui mehˆ heˆ tcuh kaꞈ maˇ hpehꞈ. Chi ma ma hpoˆ a leh, yuˬ tawˆ la leh teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ g'aˇ hteꞈ g'aw nyi ve le, nyi ma sha jaˇ ve. Chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ haꞈ daꞈ leh liꞈ bvuhꞈ laˇ ve chi le, oˇ htaˇ teˇ chi k'o naˉ, chi beuꞈ lawˬ k'o hk'e hto laˇ shaꞈ le. Hto laˇ shaꞈ awˬ hk'aw liꞈ htawˆ keu laˇ ve maˇ heˆ kaꞈ hto laˇ shaꞈ te la ve nyi a leh, teˇ pawˆ teˇ nyi maˇ yaˇ miˇ haˉ nyi maˇ chaw haˉ ve awˬ meh law k'o lehˬ, po htoˇ chaw pawˆ pawˆ nyi leh chaw chehˇ kuiˬ maˇ chehˇ mehˍ le, oˇ hk'e maˇ htiˉ maˇ htaw kuiˬ chaw maˇ chehˇ kuiˬ k'ai ve. Oˇ hk'e mehˆ k'o hkui maˇ g'a ceh k'o le. Chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ oˇ ve hto laˇ shaꞈ te laˇ law k'o le, oˇ hk'e mehˆ k'o hkui maˇ g'a tawˇ yaw maˇ haˆ ve le. Oˇ hk'e G'uiˬsha yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve, G'uiˬsha ve hkawˇ ngaˬ hui maˇ kaˇ gaˇ jaˇ cawˇ ve, G'uiˬsha ve hkawˇ ngaˬ hui maˇ shiˍ gaˇ jaˇ cawˇ ve, G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ na g'a leh G'uiˬsha awˬ hk'aw g'aˇ hteꞈ chehˇ k'o G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve ngaˬ hui maˇ g'aˇ hteꞈ g'a tuˬ ve, ngaˬ hui maˇ nyi ma cawˬ leh G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ g'aˇ hteꞈ g'aw gaˇ cawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ g'a leh meuˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ le. Liꞈ hpu g'aw k'oˆ ve naˆ tsuhˇ tawꞈ ma caˆ k'oˆ ve hk'e k'ai ve le. Iˉ mvuhˇ shiˍ caˆ tzuhˬ dawˬ k'oˆ ve chaw taˇ te k'oˆ ve kaꞈ, awˬ taˆ lonˉ awˬ taˆ lonˉ k'awꞈ teh leh te la ve le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, co ha hpawˇ ve mehˆ cuˉ ve pa taw leh, awˬ bon cawˬ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw daꞈ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'e leh, awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'e le te nyi mawˬ ve. Awˬ leh meuˇ awˬ g'uˇ suhˍ hk'aˬ hk'e hpehꞈ le. Co ha hpawˇ ve mehˆ cuˉ ve ceh mehˆ shaˍ shuˍ chi awˬ hk'e leh, awˬ ceˬ hpehꞈ ve k'o, awˬ g'aˇ chi taw taw g'uiˬ ve awˬ hk'e leh, Hpiˇliˇtiˆ chaw ve caˬ g'euꞈ paˍ ceh hpehꞈ ve htawnˍ hk'aw a leh chaw nyi liꞈ hpu hk'aw chi hk'e k'oˆ a le. Hpiˇliˇtiˆ chaw ve caˬ g'euꞈ paˍ ceh hpehꞈ ve, awˬ ceˬ hpehꞈ ve, awˬ hoˉ hpehꞈ cawˇ ve a le. Awˬ g'aˇ awˬ shaˉ chi beuꞈ taw taw uiˍ ve chaw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw shaˍ leh awˬ a leh yawˇ ve canˇ paˍ Hpiˇliˇtiˆ chaw g'aˇ hteꞈ bawˆ leh g'aˇ hteꞈ g'aˇ leh ponˬ ve hpehˇ ve g'aˇ hteꞈ te piˇ cawˇ ve chaw, awˬ leh meuˇ k'o Hpiˇliˇtiˆ chaw ve awˬ ceˬ hpehꞈ ve awˬ caˬ g'euꞈ paˍ hpehꞈ ve le. Liꞈ hpu hk'aw chi hk'e k'oˆ ve le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ G'uiˬsha haꞈ yonˍ ve uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha k'oˆ ve a, nawˬ a heˆ dawˇ k'o, k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ awˇ ha k'a tca nyi le. K'awꞈ k'oˆ caˇ nyi naˍ k'oˆ g'uiˬ hk'e te leh, G'uiˬsha uiˍ jaˇ k'oˆ k'o, paˇ g'uiˬ k'awehꞈ teˇ g'aˇ k'a laˇ k'o heh jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw G'uiˬsha uiˍ ve hk'e le a shaꞈ teꞈ mawˬ laˇ. A htoꞈ ma chi heˆ kaꞈ shu geh ca lawˬ ve, a ma chi heˆ kaꞈ shu geh g'a cuˇ ve teˇ hk'e, hk'aˬ hk'e te hk'aˇ chehˇ ve le G'uiˬsha uiˍ ve. A ma pa taw chi hk'e hpehꞈ ve le. Ngaˬ hui awˬ oˉ k'oˍ hpehꞈ cawˇ ve k'oˆ ve, bon maˍ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 20 awˬ hk'aw le, ngaˬ hui awˬ oˉ k'oˍ hpehꞈ cawˇ ve k'oˆ G'uiˬsha ve hkawˇ hk'a na leh, yaꞈ hk'aˇ mehˍ tu hpehꞈ ve. Canˇ paˍ yaꞈ k'aw teˇ caˆ te laˇ leh ngaˬ hui ca bawˆ la k'o hk'e leh, suhˍ caˆ pehˉ teˇ pehˉ shaˍ te hpaw e cawˇ ve chaw, canˇ paˍ yaꞈ k'aw teˇ caˆ te laˇ leh ngaˬ hui ca bawˆ la, ngaˬ hui suhˍ caˆ pehˉ teˇ pehˉ shaˍ g'a hpaw e chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ. A ma pa taw le le, G'uiˬsha ve hkawˇ ngaˬ hui maˇ na ve pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, awˬ ceˬ hpehꞈ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ ceˬ hpehꞈ ve le. G'uiˬsha ve kanˉ te ve k'oˆ ve chi awˬ hpfuhˇ maˇ daꞈ. G'uiˬsha ve kanˉ maˇ heˆ k'o awˬ hpfuhˇ daꞈ jaˇ k'oˆ leh, oˇ awˬ kaˍ nawˬ g'aˇ hpfuhˇ daꞈ ve kanˉ teˇ g'aꞈ yuˬ g'aꞈ ca k'ai ve le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, shaˍ shuˍ luˬ ve sheˆ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, G'uiˬsha ve a loˍ maˇ ca leh, G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ, yaˇ miˇ ma yawˇ heuˆ ve pa taw, yaˇ miˇ ma chi yawˇ htaꞈ te luˬ te sheˆ ve chi hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. G'uiˬsha kaꞈ shaˍ shuˍ htaꞈ chiˇ baˬ ve, shaˍ shuˍ mehˆ shiˍ mawˬ puiˉ ve awˬ ceuˬ kaꞈ g'a luˬ g'a sheˆ leh mehˆ kaꞈ maˇ mawˬ g'a-oˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ shaˍ shuˍ chi hk'aˬ hk'e ceh ceh k'awꞈ te sheˍ, k'awꞈ k'ai sheˍ le tehꞈ k'oˆ law k'o, ka naˉ ehˉ 23, 24 awˬ hk'aw lo Hpiˇliˇtiˆ chaw hti caˇ hti dawˬ te leh yawˇ ve hpaˆ daꞈ k'oˍ, yawˇ ve daꞈ k'oˍ G'uiˬsha chiˇ mvuh ve k'o, a lo ngaˬ hui daꞈ k'oˍ G'uiˬsha awˬ hk'e leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve canˇ paˍ lonˉ shaˍ shuˍ awˬ g'aˇ chi taw taw uiˍ kaꞈ ngaˬ laꞈ sheh hk'aw aꞈ laˇ-oˬ mehˍ k'oˆ ve, G'uiˬsha kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve hk'aˬ hk'e k'ai-o le, hk'aˬ teˇ hk'aˇ k'ai-o le. Shaˍ shuˍ htaꞈ pa taw leh le G'uiˬsha kaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ luˬ e ve, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve, Hkriꞈ yaˇ te kuiˬ te cawˇ ve chehˇ kuiˬ chehˇ cawˇ kuiˬ maˇ chehˇ ve pa taw hk'awꞈ e k'ai ve le. Oˇ k'o oˇ ve laˇ Hkriꞈ yaˇ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ yaꞈ daꞈ chehˇ ve teˇ maˬ oˇ ve laˇ Hkriꞈ yaˇ, a kaꞈ cawˇ daꞈ puiˉ maˬ oˇ ve laˇ Hkriꞈ yaˇ, bon kaꞈ maˇ ca la maˬ oˇ ve laˇ Hkriꞈ yaˇ, shu aꞈ kaꞈ maˇ hawˍ haiˬ teˇ te chehˇ a mawˬ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ te luˬ e ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh leh te gaˇ ve maˇ heˆ le. Maˇ te gaˇ kaꞈ G'uiˬsha ve a loˍ k'oˆ ve chi ngaˬ hui g'a te ve, ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ nawˬ nyi a nyi le. Maˍriˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ, yaˇ hu, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hu leh paw la k'oˆ ve chi awˬ hpawˇ maˇ heuˆ sheˍ leh yaˇ hu ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Yuˇdaꞈ chaw ve awˬ liˇ chi haˉ pui baˬ pehˍ hpehꞈ ve k'o shaˉ hk'a nyi chi-ehˍ, awˬ hpawˇ maˇ heuˆ sheˍ kaꞈ yaˇ hu ve haˉ chaw yaˇ k'oˆ ve teˇ pawˆ teˇ baˬ pehˍ hpehꞈ ve. Maˍriˆ aꞈ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ laˬ leh k'oˆ piˇ ve, nawˬ yaˇ hu leh yaˇ paˍ g'a paw la tuˬ yoˬ k'oˆ ve le. Yoˇsehꞈ kaꞈ maˇ heuˆ sheˍ ka tiꞈ ceh te daꞈ ve a. Maˍriˆ yaˇ hu a law Yoˇsehꞈ hk'e k'oˆ le, oˇ ngaˬ maˇ ngaˬ yawˇ geh maˇ g'a chehˇ kaꞈ yaˇ hu law k'o, Maˍriˆ awˬ shu haˉ pui baˬ pehˍ kaꞈ teꞈ chiˉ hkawˇ hpiˆ maˇ cawˬ, hkawˇ hpiˆ maˇ cawˬ. Oˇ hk'e le ve awˬ htaiˍ awˬ hk'ehꞈ, a maˇ hpehꞈ ni, G'uiˬsha, ngaˬ teˇ pawˆ teˇ Yoˇsehꞈ maˇ heuˆ heuˆ ngaˬ yaˇ hu law law k'o hk'e le, a meh teˇ hk'e Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ngaˬ dawˆ pehˍ laˇ vaˬ, ngaˬ maˇ te gaˇ ne, shu teˇ g'aˇ ca te tcuh. Maˍriˆ chi hk'e maˇ k'oˆ k'oˆ ve, suh caˍ naˍ caˍ ve awˬ htaiˍ awˬ hk'ehꞈ chi hk'e kaꞈ kaꞈ G'uiˬsha ve kanˉ law tehꞈ shiˍ law k'o, G'uiˬsha ve a loˍ tehꞈ shiˍ k'o, ngaˬ awˬ hk'aw biˇ la piˇ, ngaˬ nawˬ ve awˬ ceˬ ma yoˬ k'o, G'uiˬsha ve a loˍ te ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e le, nawˬ te gaˇ ve htaꞈ te ve k'oˆ ve maˇ heˆ k'o, nawˬ maˇ te gaˇ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ tcuh laˇ k'o g'a te ve, g'a na g'a ve le, nawˬ g'a na g'a ve. Nawˬ nyi a nyi Moˉseˍ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ chehˇ leh Eˇjiˇtuꞈ maꞈ yaˇ k'awꞈ dawˆ pehˍ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ga dawˇ ga maˇ g'a, oˇ g'awˬ hpaw tawˆ leh nawˬ heh puiˉ heh yawˬ hawˉ chehˇ ve. G'uiˬsha k'oˆ piˇ, nawˬ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ k'awꞈ k'oꞈ e leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ca shiˍ tawˆ la po htawˇ a maˇ hkawˇ leh mawˇ k'awꞈ k'oꞈ e ve ngaˬ shu dawˆ pehˍ ce yoˬ k'o, shu teˇ g'aˇ k'ai tcuh k'oˆ ve, G'uiˬsha nyi ma zuhˆ htaˇ hk'a gaˬ te g'awˬ daꞈ ve Moˉseˍ chi le. Ngaˬ tawˇ maˇ yaw puiˉ ce, ngaˬ te maˇ puiˉ ce, ngaˬ maˇ k'ai ce, shu teˇ g'aˇ yehˇ leh tcuh, shu teˇ g'aˇ tcuh pui leh te g'a k'oˆ le. Moˉseˍ chi G'uiˬsha chi hk'e ceh te tawˍ daꞈ ve k'o, k'ai gaˇ jaˇ ve laˇ? Maˇ k'ai gaˇ Moˉseˍ, te gaˇ ve laˇ? Maˇ te gaˇ Moˉseˍ. Awˬ lawn k'o mvuhˇ Yoˇshuˆ, Eˇjiˇtuꞈ chaw dawˆ pehˍ ve a, maˇ k'ai gaˇ mvuhˇ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ G'uiˬsha ve a loˍ k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ k'ai gaˇ kaꞈ g'a k'ai ve k'o, te gaˇ ve aꞈ mehˆ G'uiˬsha ve kanˉ, G'uiˬsha tcuh laˇ ve, G'uiˬsha ve a loˍ, Liꞈ hpu g'aw ve, bon lawˬ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh nawˬ te gaˇ ve maˇ heˆ, maˇ te gaˇ kaꞈ g'a te ve k'o chi ve a. G'uiˬsha ve kanˉ k'oˆ ve nawˬ maˇ te gaˇ kaꞈ g'a te k'o, G'uiˬsha leh nawˬ te k'oˆ law k'o, chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ nyi shaˍ shuˍ chi hk'e le ve maˇ na yuˬ leh, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ leuˆ yuˬ leh, G'uiˬsha g'aˇ va leh, G'uiˬsha ve hkawˇ na leh, G'uiˬsha ve a loˍ hk'aw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ Hpiˇliˇtiˆ chaw uˉ peunˍ ve hawˉ poˬ piˇ hpehˇ piˇ g'a te ve htaꞈ te cawˇ ve chi awˬ hk'e leh, yawˇ ve a loˍ htaꞈ yawˇ te k'ai ve pa taw leh awˬ leh meuˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve le. Luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ shaˍ shuˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la ve, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ chiˇ baˬ piˇ ve, yawˇ ve mehˆ shiˍ maˇ mawˬ puiˉ leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ yawˇ te luˬ ve, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ huiˉ ma kaꞈ shaˍ shuˍ hk'e le yoˬ mehˍ. Awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve lehˬ maˇ heˆ, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, G'uiˬsha leuˆ yuˬ kuˬ yuˬ leh nawˬ ngaˬ huiˉ ma G'uiˬsha te tcuh gaˇ ve dawˇ law ve awˬ ceuˬ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ngaˬ huiˉ ma chi hk'aˬ hk'e te chehˇ le, shaˍ shuˍ hk'e le ngaˬ hui ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui te chehˇ-aw laˇ? G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te tuˬ ngaˬ hui chehˇ ve laˇ? Maˇ heˆ leh ngaˬ hui ve a loˍ ngaˬ hui te tuˬ chehˇ laˇ? Hk'aˬ hk'e le ve teˇ hk'ehꞈ ngaˬ hui chehˇ ve le tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ geh bon lawˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ jaˇ ve pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo nawˬ nyi hk'aˇ suh ve nawˬ a loˍ cawˇ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ mawˬ laˇ peuˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ leh, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve nyi ma awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve hk'e, dawꞈ laˇ htawˇ laˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ k'awꞈ piˇ laˇ leh, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, beˬ ve lawˇ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ tawˍ daꞈ g'aˇ leh nawˬ a loˍ cawˇ ve, nawˬ nyi hk'aˇ suh ve yaꞈ k'aw awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ puiˉ chehˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ hk'aw nawˬ nyi haꞈ shaˉ laˇ ve, kawˇ tuˬ dawˇ ha tuˬ luˬ ve sheˆ ve naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ yuˬ ponˬ laˇ chehˇ ve hk'e le, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ nawˬ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ sheˍ yuˬ leh gaˬ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui k'ai ve te ve dawˇ ve teˇ ceuˬ le le nawˬ a loˍ cawˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui te puiˉ te hpehꞈ tuˬ chehˇ g'a tuˬ awˬ pon, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ pa ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ sheˍ yuˬ leh gaˬ laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ naˬ ve gawˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve pa taw nawˬ ve a loˍ tehꞈ shiˍ taˍ htawˇ kaꞈ te maˇ g'a ve nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Nawˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve laꞈ sheh che leh yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve naˬ vuiˬ gawˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ yuˬ baˬ yaˇ baˬ leh chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon suhˉ nawˬ k'awꞈ piˇ laˇ-oˆ. Nawˬ ve a loˍ hk'aw a shaꞈ teꞈ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon haꞈ shaˉ gaˬ laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Leuˉ leh kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha teˇ hpaˍ nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpaˍ dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ chehˇ ve pa taw, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ha lehˬ la maˇ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Nawˬ yawˇ hui awˬ pon gu teh taˍ ve daꞈ jaˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ hpeuꞈ maw piˇ leh nawˬ hk'aw awˬ g'aˇ awˬ shaˉ k'awꞈ cawˬ la leh, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ ha lehˬ g'a la tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ haꞈ k'aˉ leh gaˬ laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ k'aˉ sheh yuˬ awˬ bon naꞈ laˇ ve pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nawˬ htaꞈ ceh tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Awˬ bon jaˇ le teˇ le hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ. G'uiˬsha htaꞈ teˇ maˬ chiˇ mvuh taˉ leh hpehˇ k'ai tuˬ ve k'aˇ mui le naˍ baꞈ 197 maˬ, k'aˇ mui le naˍ baꞈ 197 maˬ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ saˍ laˍ lonˉ a yawˬ laˇ bon naꞈ leh hpehˇ k'ai tuˬ yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha ve haꞈ ve pehnˇ ve, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ laꞈ ka hk'oˆ lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ, Awˬ ha hpu hk'aw cawˇ daꞈ hui daꞈ leh awˬ chawˇ mui daꞈ ve, shehˍ g'aˇ tiˉ G'uiˬsha awˬ hk'aw cawˬ ve dawˇ sha gawˬ leh ve awˬ bon, yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le hk'oˆ chi hkui htaꞈ taˍ leh co co gaˬ la piˇ-oˆ.